Ècarèta'aghi bâdâ sèttong morèd binè' SMA sè èkennal pènter, atoro' oca', kalem sè nyamana Mira. Jhughânan Mira rèya andi' duwâ' kanca sè nyamana Nisa bân Jeff. Bân jhughânan ternyata Mira rè kèna' lebur dâ' sèttong morèd lakè' sè anyama Aris. Aris rè kèna' morèd lakè' sè dhâddhi primadona neng sakola'an SMA rèya. Meskipun èkennal pènter bân pèlak, ternyata Mira rè kèna' ampon ètinggal orèng towa duwâ'ân molaèn ghi' kènè', yatim piatu kèna', bân satèya Mira rèya coma odi' wâ'-duwâ'ân bân embana. Sorry, 60, Lola. I love you. Sèngkat carèta, bâkto ajhâlân neng sakola'an, Mira ta' sengaja tatabrak bân Aris kèna'. Aris pun asapora, sedhengan Mira sè lakar lalebur dâ' Aris cè' sennengnga amarghâ kennèng tabrak bân Aris. Sedhengan Jeff kèna' cemburu amarghâ Mira rèya cè' sennengnga tatabrak bân Aris. Sakèng leburra bân sakèng èstona Mira dâ' Aris rè kèna', ketika ghuru nerrangngaghi, Mira ta' fokus, bâli' kèr-pèkkèran dâ' Aris malolo kèna'. Meskipun Mira rè terkenal pènter, atoro' oca', pèlak, mon kadhung cinta, mon kadhung èsto dâ' sèttong orèng, ta' bisa fokus ajhâr kèna'. Paya ta' paya. È sèttong bâkto ketika jam istirahat, Anisa, Jeff, jhughânan Mira ajâ ju'-toju' neng kantin sakola'an. È dinna' kèna' Nisa rèya adukung mon Mira rèya sampè' car-pacaran bân Aris. Sedhengan Jeff kèna' sajân cemburu, tapè Jeff ta' bângal ngoca' bahwa Jeff rèya lebur dâ' Mira. Sèngkat carèta, è bâkto Mira bâdâ è romana, tiba-tiba Mira ollè SMS dâri Aris. Mira pun atanya ollè dimma tang nomer. Aris pun ajâwâb, "Èberri' Nisa." Akhèrra Mira pun langsung nelpon Nisa kèna' bân manglo amarghâ Nisa rèya ta' ngoca' ghâllu jhâ' aberri'na nomer Mira dâ' Aris. Tapè dinna' kèna' ternyata Mira rè senneng kèna' kèng ghi' rang-malarang. Saamponna tao bahwa kompoyya bur-leburan bân orèng lakè', Mira pun akhèrra èbâlâi bi' embana kaangghuy fokus asakola, fokus ajhâr, sè andi' car-pacaran. È kadhâggu'en ketika Mira ngakan neng kantin, Aris pun entar bân ngajhâk Mira kaangghuy kalowar dhâggi' molèna sakola. Tapè Mira ta' ghellem kèna' amarghâ tako' èghighiri bân embana. Bân è bâkto bâdâ dâlem kellas, Mira pun ètemmo amaèn HP bân ghuruna. Akhèrra HP-na pun èsita bân Mira èokom soro aberse'è lab fisika kèna'. Tiba-tiba Aris maso' dâ' ruangan lab fisika jiyâ kèna' sambi aroko'. Mira pun aghighir, tako'-tako' mon sampè' ètemmo aroko' è dinna', dhâggi' Mira bisa-bisa èkennèng masalah polè, èokom polè kèna'. Akhèrra Aris pun atoro' dâ' oca'na Mira. Aris pun atanya, "Mira andi' cowo' apa enjâ'?" Mira pun ajâwâb bahwa ta' andi' cowo' amarghâ Mira rèya ta' bâgi car-pacaran bân embana. Sèngkat bâkto kèna' antarana Mira bân Aris arèya sajân semma'. Hubungan antarana duwâ' orèng lakè' binè' rèya sajân semma', sedhengan Jeff sajân cemburu kèna'. Nisa sè ta' tao bahwa Jeff rèya lebur dâ' Mira, pagghun adukung sopajâ Mira rèya dhuli-dhuli car-pacaran bân Aris. Bahkan, Nisa nyoro Mira kaangghuy ajhâr adhândhân, malè Aris rèya sajân jatuh cinta dâ' Mira. Akhèrra Mira pun ongghu-ongghu ajhâr adhândhân. È kadhâggu' kèna' Mira èling-jhelling bân morèd sè laèn amarghâ Mira sè biyasana ta' toman adhândhân, tiba-tiba adhândhân kèna'. Akhèrra Aris pun sajân terkesima bân Aris langsung ngajhâk Mira kaangghuy entar dâ' kafe dhâggi' malem molèna sakola. È bâkto bâdâ è kafe, Aris pun langsung nèmbak Mira, bân Mira satèya ghellem car-pacaran bân Aris kèna'. Akhèrra antarana Mira bân Aris pun sajân romantis. Mira la ta' tako' polè dâ' embana kèna', sakèng cintana dâ' Aris. È kadhâggu' Mira pun langsung acarèta dâ' Nisa bân Jeff bahwa Mira la car-pacaran bân Aris kèna'. Bahkan Mira la bângal ta' maso' kellas, bângal bolos kaangghuy bisa wâ'-duwâ'ân bân Aris neng ruangan fisika. È bâkto jhâm molè kèna', Mira pun ngoca' dâ' Nisa bân Jeff bahwa Mira rèya kalowara bân Aris. Mira pun ngoca' dâ' Nisa bahwa mon embana atanya la kabâlâ Mira rèya amaèn bân Nisa bân jhughânan bân Jeff. Akhèr kèna' Mira pun kalowar bân Aris. Sèngkat carèta, è bâkto malem saamponna lan-jhâlan saarè ta' tao entar dâ' emma, Aris pun ngater Mira dâ' romana kèna'. Bân tiba-tiba embana kalowar. Embana pun aghighir dâ' Mira amarghâ molè lem-malem. Tapè dinna' Aris alasan bahwa bâdâ kerja kalompo' kèna'. È kadhâggu'eng Mira pun acarèta dâ' Nisa bahwa ketika èater molè bân Aris, ètemmo bân embhâna kana' Nisa pun jhâng coma bisa aghellâ'. Bân tiba-tiba Jeff pun dâteng kana', tapè è dinna' ternyata Jeff la majhâu dâri Mira kana' amarghâ la sakè' atè, ta' terro sakè' atèya polè, mangkana Jeff rèya majhâu. Nisa pun atanya arapa Jeff bi' majhâu dâri Mira, akhèr kana' Jeff pun ngako bahwa Jeff rèya lebur dâ' Mira. Nisa pun aromasa kalèro karna adhukung Aris car-pacaran bân Mira. Jhâ' sakènga Nisa tao dâri adâ', yèktèna Nisa rèya ta' kèra adhukung Mira bân Aris, bâli adhukungnga Mira bân Jeff kana'. Sedhengan è kennengngan laèn, Aris pun ngajhâk Mira dâ' romana. È dinna' Mira atanya, "Mè' adâ' orèng sama sakalè?" Aris pun ajâwâb bahwa orèng towana alako neng lowar kottha. Aris arèya odi' kadhibi' neng romana. È dinna' kana' ternyata Aris andi' niyat jhubâ' dâ' Mira kana'. Mira pun èberri' ènoman alkohol sopajâ mabu' kana'. Mira sè ta' tao pa-apa langsung ngènom dâ' ènoman jiyâ kana', sakèng cintana bân partajâna dâ' Aris. Bân akhèr kana' Mira pun èperkocèng bân Aris kana'. Paya ta' paya. Sèngkat carèta, Mira pun molè dâ' romana. Embhâna pun langsung aghighir amarghâ Mira rèya ta' na-perna bâdâ è roma. Tapè dinna' kana' Mira ghi' ta' ngako bahwa Mira ampon èperkocèng bân Aris. Mira pun kèng coma bisa nangès è kamarra. Tiba-tiba è kadhâggu'eng heboh neng sakola'an kana' sè ternyata Mira bânnè coma èperkocèng tapè èvideoin bân Aris kana' bân èsebbhârraghi dâ' ca-kanca sakolana. Akhèrra Jeff sè ta' tarèma pun langsung nyarè Aris. Dhing la ètemmo kana' Aris pun langsung èpakaropok bân Jeff kana'. Arè jhâ' kèng Madhurâ bânnè kèng èpakaropok, èpatè'è, tarètan. Bân ternyata kana' video jiyâ ampon tersebar dâ' tatangghâna Mira. Mira sè ghi' bhuru tao bahwa èvideo bân Aris kana' takerjhât ta' kapalang, tarètan. Tapè ontong è bâkto jiyâ bâdâ Jeff bân Nisa kana', sakèng takerjhâddhâ Mira pun sampè' pingsan. Akhèrra Mira èsambi molè bân Jeff jhughânan Nisa. È dinna' embhâna ghi' ta' tao pa-apa kana'. Mira pun acarèta dâ' Nisa bân Jeff tentang kadhâddhiyân neng arè jiyâ, neng arè è dimma Mira èperkocèng bân Aris kana'. Mira pun kèng coma bisa kasta amarghâ ta' ngèdingngaghi oca'na embhâna soro jhâ' car-pacaran. Sèngkat carèta, è bâkto malem Mira pun atemmo bân Aris. Aris pun langsung èpakaropok bân Mira kana'. Akhèrra è dinna' Aris pun ngako bahwa Mira rèya kèng coma dhâddhi bahan tarowan kana' antarana Aris bân ca-kancana. Mon Aris bisa car-pacaran, bisa ngaollè parabâna Mira, Aris ollè pèssè kana'. Saamponna ngataowèn dâ' sadhâjâna, Mira pun langsung mok-ngamok. Tapè dinna' Aris ta' peduli bân adina'aghi Mira kana'. Mira pun sajân nangès ta' ro-karowan. Bahkan Mira sempet niyat abunuwâ dhiri, tapè ontong ghi' bâdâ Jeff sè nolongin kana'. Jeff pun langsung ngoca' dâ' Mira kana' bahwa Jeff rèya èsto bân lebur dâ' Mira, bân siap narèma Mira apa bâdâna. Bahkan Jeff pun ta' peduli meskipun Mira ampon kaèlangan parabâna. Tapè dinna' kana' Mira sadar dhiri bahwa Mira rèya ta' pantes dâ' Jeff kana'. Akhèrra Mira pun nyèngghâ bân ta' narèma dâ' cintana bân èstona Jeff kana'. Sèngkat carèta kana', ternyata Mira ampon positif ngandung kana'. Akhèrra kalabân kabâdâ'ân sè sanget seddhi kana', Mira pun ngako dâ' embhâna bahwa Mira rèya marè èperkocèng bân satèya Mira teppa' ngandung. Embhâna pun takerjhât ta' kapalang, tarètan. Akhèr kana' embhâna pun ngabâlâ bân atotoran bahwa lambâ' rèya emma'na Mira jhughânan ngandung kaadâ', mangkana embana rèya salalu alarang Mira kaangghuy car-pacaran, kana'. Mira coma bisa nangès bân arasapora dâ' embana. Tapè embana, kana', nyepora karna Mira rèya kompoy coma sèttong, dhâddhi èsapora, kana'. Bân akhèrra film pun tamat. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna tan-tarètan sè nèngghu video rèya sampè' ka budi. Malar mandhâr èjhâuwâghina dâri masalah sè manimpa dâ' Mira rèya, tarètan. Salèng ajâgâ dâ' ana' binè'eng, dâ' tarètan binè'eng, dâ' alè' binè'eng, jhâ' sampè' ngandung kaadâ', tarètan. Bân akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enga' biyasana, tarètan. Jhâ' kaloppaè subscribe, kadhu.